Etu bujibo lage. Ami ekta khobor hunise, aro amar Patton sahab to jai kena bhal kotha koi dise koise, ei, tribe, tribe etu shawl, chador nimite, tai design, tai motif nimite, enaka jhagara na koribi. Kapra nimite jhagara koribo, kameez nimite jhagara koribo, half pant, under pant, top nimite jhagara koribo niki? Etu to sorom kotha ase to. Same bi hobo pare, because we are family, we are brothers, we are very colorful. Etu ami tu red hi lagai koile dosra red laga khan ami bon koribo nware to. Pattern tu similar bi hobo pare to. Ami apna khan ke kobo. Angami, Mao, Poumai khan tu ama khan laga chador konoba pattern tu same ase de. Lohe koi, Mora Musa koi. Etu color combination, patterns, design sob same ase. Because we are brothers. Etu nimite morom para chutu mutu khan nimite jhagara nakuribi. Mon dangor kuribi. Accommodate spirit kuribi. Eneka hoi kena bujia manu tu ama khan encourage kuri kena, modot kuri kena, etia designers aro expert khan logote koi kena Naga Unity Shawl na common etu bi olai jaise to. Etu ami program ja time te Unity Shawl etu to ami duita tinta bi pai jaise. Because ama khan ekdam dorkar tu mil milap, bhai kokai, family tu eke logote thakibo lage. Nagaland government laga apnar tate ta laga logo